האלט מען די משנה דף צדיק עמוד בית. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, מאן דחודש לוחות באנצעס רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי מיילעך זילבער, לכבוד זיין זון'ס בר מצוה לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת צבי עליה השלום. ס'איז די הייליגע משנה. כל החטאות שבתורה, any חטאות אין די תורה that's mentioned אין די תורה, קודמות לאשמות, טאמער ס'דא א choice, גייט צו ערשט ברענגען די חטאת נאכדעם די אשם. There's two exceptions to the rule. חוץ מאשם מצורע וואס מען גייט מקריב זיין פאר חטאת, פארוואס? מפני שהוא בא על הכשר ווייל ער גייט מאכן דעם מענטש וואס איז פריער נישט געווען ראוי צו עסן קדשים און אריינצוקומען אין בית המקדש ממילא דאס איז עפעס א higher level אשם טהרות תלוי בו ממילא נישט צוויי גייט דאס זיין די exception to the rule וואס ער גייט קומען אפילו פאר חטאת. ועל כל האשמות any קרבן אשם שבתורה באין בני שתיים גייט מען ברענגען פשוט עברי טייטש צוויי יאר אלט, but really די צוויי יאר מיינט נישט צוויי יאר אלט, ס'מיינט די תורה'דיגע צוויי יאר, אין other words י ג חדשים, דרייצן חדשים, out of the first year into the second year. אבער די צוועלפטע חודש from 12 to 13 איז דא א זאך וואס הייסט א פלגות, פ ל ג ס, ס'איז נישט א בן שנה, עס איז נישט קיין בן שנתיים, ס'דא טייל קרבנות דארף זיין דווקא ביז א יאר אלט, ס'דא דווקא פון איין יאר ביז צוויי יאר, אבער דער פלגות איז א category of its own, ס'איז נישטא קיין שום קרבן וואס מען ברענגט אלס א פלגות, די exception to the rule איז, מען קען אים ברענגען אלס א נדבה, ווען ביסט נישט מחיוב any special קרבן, קענסטו ברענגען א פלגות, נישט קיין פראבלעם מיט א פלגות, ס'איז נישטא קיין designated official קרבן וואס מען דארף ברענגען אלס א פלגות. נאך א rule, אלע אשמות אין די תורה איז באין בכסף שקלים, דאס איז א מינימום וויפיל ס'דארף קאסטן, ס'דארף קאסטן at least צוויי שקלים, און טאמער ער וויל דיך געבן א bargain, ער וויל דיך עס געבן פאר איין סלע, it's not good enough, די תורה זאגט, מ'גייט זען פון פסוקים, ס'דארף זיין, דארף spend ען, swipe ן די credit card, זאלסט האבן צוויי points פאר די, אויף דיין account, פאר דיין mileage, חוץ מאשם נזיר ואשם מצורע, שאין באין בני שנתו, זיי קענען קומען די ערשטע יאר as well, און ממילא ואין באין בכסף שקלים, פעלט נישט אויס ס'זאל זיין צוויי יאר, ווייל ווען די תורה שרייבט צוויי סלעים, איז עס צוזאמען מיט צוויי יאר אלט. Above the first year, so טאמער ס'איז גוט איין יאר, פעלט נישט אויס די צוויי סלעים, it's only ווען ס'דארף זיין צוויי יאר דעמאלס מוז זיין צוויי סלעים. יעצט כשם שקודמין בהקרבתן, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז די חטאת קומט פאר די די אשם, די איז מדריגות levels who's on first who's on second, די זעלבע וועג קודמין באכילתן, טאמער האסטו א choice וועלכע צו עסן ערשט, דארפסטו גיין על פי חשיבות, אזוי ווי ביי ביי ז' מינים איז דא א סדר, די זעלבע זאך מיט די קרבנות איז אויך דא א סדר, so א חטאת גייט קומען פאר א אשם, א אשם פאר א תודה, א תודה פאר א שלמים, און א שלמים פאר א בכור. שלמים של אמש, טאמער האסטו א choice פון א שלמים וואס מען האט געברענגט נעכטן איז שלמים של היום, די שלמים פון היינט, לאמיר געדענקען א קרבן שלמים קען מען עסן לשני ימים ולילה אחד, so דער קרבן פון נעכטן האט נאר נאך איין טאג left, נאר די היינטיגע טאג, איז א עס האט expiration date, ממילא של אמש קודם של היום גייסטו ערשט עסן די נעכטעניגע, קודם קען זיין ס'איז פשוט כל הקודם כל זוכה, אבער מיט דעם אלעם, היות you're fighting expiration date, בעסער עס יענץ ערשט. שלמים של אמש וחטאת ואשם של היום, פון איין זייט פון די וואגשאל האסטו א שלמים פון נעכטן וואס גייט expire ן זייער שנעל, אבער וחטאת ואשם של היום וואס איז אויך נאר דא איין טאג, איז אבער די חילוק נאך אלץ שלמים של אמש קודמין, ווייל לאמיר מאכן א שנעלע חשבון, די שלמים פון נעכטן איז שני ימים ולילה אחד, אונז האלט מיר שוין נאך די יום, נאך די לילה, so ביי עס קומט די שקיעה, it's over, מה שאין כן די חטאת און די אשם איז ליום ולילה, ער האט נאך די עקסטרע נאכט, דברי ר' מאיר ממילא גייט די חטאת גייט די שלמים פון נעכטן זיין ערשט, so even though זיי זענען שלמים, היות די חטאת און די אשם ווערן ערשט פסול ערשט אינדערפרי, ווייל זיי קענען עסן יום ולילה, די שלמים האלט מען שוין די צווייטע טאג גייען שוין ווערן פסול היינט ביינאכט, כדי צו avoid ן א פסול גייט מען עס עסן ערשט די שלמים. אזוי האלט ר' מאיר. וחכמים אומרים חטאת קודמת, even though ס'דא א expiration date האט איר פייעריג מפני שהיא קדש הקדשים it's on a different category ס'איז פאר זיך, ס'איז הייליגער, דאס קומט פריער, דאס איז די ערשטע זאך. Similar צו די שמועס איז אויך דא לגבי מקדים צו זיין א זאך וואס איז מער הייליג even though ער קומט שפעטער, וועם גייט מען מקדים זיין? אפשר זאל מען מקדים זיין א זאך וואס איז נישט אזוי הייליג, איז דא דער הרגש, אסאך מאל קען מען זיך, כ'מיין יעדער איינער קען דאס פארשטיין, מען האלט ערב די הייליגע טעג, מען ווארט ביים רעבין אריינצוגיין און all of a sudden קומט אן איינער מיט א certain uniform און מען געבט אים א רוק אריין, whether ס'איז מיט אסאך, ס'שמעקט גוט, צו ס'איז ווייל ער איז א גרויסער תורה, צו ס'איז גדולה, אבער somehow לאזט מען אים אריין, and there's always the people saying listen, כבוד התורה, ער דארף דארף מען אריינלאזן ערשט, און דאן there's the people זאגן hey listen, ער שטיצט די מוסדות, ער דארף אריינקומען ערשט, און דער צווייטער שרייט listen, איך בין דא געווען ערשט, מיך קומט פריער. So דער וואס פילט אזוי, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, מ'זעט אן די משנה, ס'איז א מחלוקת תנאים, איז קדושה וואס קומט פריער, צו איז דער חלק פון וואס איז געווען ערשט קומט פריער, וויאזוי דו טוסט איז דא א צד to back you up, but I guess to go to your local דיין to פסק'ן for you. יעצט וכולן, די אלע קרבנות וואס מען האט דא אויסגערעכנט, הכהנים רשאין, אלע קרבנות וואס די כהנים עסן, רשאין לשנות באכילתן, זיי קענען עס בראטן, גרילן, פרייען, ווי אזוי זיי ווילן, לאכלן, צליען, געבראטן, נישט גוט געקאכט און בישולן, נישט אזוי שטארק געקאכט, ולתת לתוכו טבלי חולין, מ'קען אריינלייגן spices פון חולין, דאס איז פשוט, די חידוש איז אפילו וטבלי תרומה, ווייל לאמיר געדענקען, תרומה איז זייער הייליג, but there's no expiration date אויף תרומה, דער כהן קען עסן תרומה ווי לאנג ער וויל, די second ער מישט עס אריין אריין די קרבנות, suddenly נעמט ער קדושה און ער לייגט עס אריין מיט expiration date, דברי ר' שמעון, ער לאזט אונז זען א חידוש, יא ס'איז okay, דו קענסט אפילו אריינלייגן תרומה, I don't mind אז עס צוגרייטן די expiration date, איך וויל דו זאלסט עסן דיין meal, דיין מתנה וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן פארן כהן זאל זיין as good as you want, מ'וועט עס ארויסלערנען פון א פסוק אז enjoy עס וויפיל דו קענסט. ר' מאיר אומר לא יתן לתוכו טבלי תרומה, לייג נישט אריין קיין תרומה, שלא יביא את התרומה לידי פסול, ווייל דורכדעם גייט אויסקומען דו ברענגסט עס שנעל עס זאל ווערן פסול, ממילא we don't want that to happen. די פריערדיגע צוויי משנה'ס, די פריערדיגע משנה האט מען גערעדט וועגן די חשיבות פון תדיר, יא כל התדיר תדיר קודם, און דא האט מען גערעדט וועגן די חשיבות, א זאך וואס איז זייער הייליג. וואס גייט זיין ווען די צוויי זאכן גייען clash ן once against the other? איבעיא להו, האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, תדיר און מקודש, you have a competition צווישן א זאך וואס איז מער common און א זאך וואס איז מער הייליג, איזה מהם קודם וועלכע קומט ערשט? צו איז די גמרא זייער שטארק מסביר, צו זאג איך תדיר קודם פארוואס משום דתדיר ווייל ער איז more often, או דילמא מקודש קודם דקדיש. אדער קען זיין די מקודש קומט פריער ווייל ער איז מער ער איז מער הייליג ממילא קומט ער פריער, which one, דו האסט א choice וועלכע צו choose ן, וועלכע גייט קומען פריער. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון די ערשטע משנה אין די פרק, תמידין קודמין למוספין, די תמידין קומען פאר די מוספין ווייל זיי זענען מער common, צדיק א' עמוד א', ואף על גב דמוספין קדישי, even though די מוספין זענען מער הייליג ווי די תמידין, פארוואס? ווייל די מוסף האט די שם שבת, ס'קומט פאר שבת, אויב אזוי די שבת ברענגט ארויף די חיוב, איז די תמיד קומט יעדן טאג אין די וואכן as well, אויב אזוי זעה מיר אז תדיר קומט פאר מקודש, זעה איך אז די more common איז די trigger וואס גייט מאכן אז ס'זאל קומען ערשט, מ'זאל אים מקריב זיין ערשט. זאגט די גמרא, אטו שבת למוספין אהני לתמידין לא אהני, דו זאגסט אז די שבת העלפט פאר די מוסף אז ס'זאל זיין אן א different category ס'ווערט מער הייליג, דער תמיד פון שבת איז also on a different level, אפילו ס'איז א תמיד און ברענגסט עס יעדן טאג, דער שבת'דיגע תמיד איז completely different, אזוי מ'זעט אין סדרה של שבת, אפילו די פסוקי דזמרה, מ'זאגט די זעלבע פסוקי דזמרה יעדן טאג, אבער ס'איז אינגאנצן א אנדערע מדריגה פון שבת קודש, שבת איז אינגאנצן on a higher level, even though ס'איז די זעלבע ווערטער, די זעלבע אותיות, די זעלבע נוסח, די זעלבע טראפן, אלעס איז זעלבע. פארוואס? ווייל ס'איז פון שבת און ס'איז אינגאנצן א אנדערע זאך, אזוי ווי מ'זעט דא אין די גמרא, די זעלבע מנחה, די זעלבע תמיד, איז נאך אלץ on a higher level. ס'איז ידוע די יארצייט פון די הייליג באר מים חיים, די דריטע טאג פון חנוכה, כ"ז כסלו, און ער שרייבט, נישט נאר מ'באקומט א נשמה יתירה, נאר די גוף הגשמי און אלע זאכן וואס מ'טוט יעדן טאג און מ'טוט עס אין שבת אויכעט, קען מען זען, מ'קען דערקענען א אור השבת. צדיקים האבן געזאגט אויף אים, מ'האט געזען ער איז ממש א קאפ העכער פון די וואכנדיגע טעג, די body האט א חילוק, so די תמיד יא, ס'איז די זעלבע תמיד פון יעדע טאג פון די וואך, אבער ס'איז אינגאנצן אנדערש. זאגט די גמרא תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה פון די נעקסטע פאל פון די משנה, מוספי שבת קודמין למוספי ראש חודש, מוספי ראש חודש זענען הייליגער, פארוואס ווערט ראש חודש אנגערופן הייליגער מער פון די מוסף פון שבת, ווייל מ'זעט אין איכה ווערט די פסוק רופט אן ראש חודש מועד, א יום טוב, נאר די מוספי שבת זענען אלע עולות, די מוסף פון ראש חודש צווישן זיי איז אויך די עשאוה לחטאת, אזוי ווי די ימים טובים, עס קומט צו פארגעבן פאר די טומאת מקדש וקדשיו, קומט אויס מוספי ראש חודש זענען on a higher level ווי די מוסף פון שבת, זעסטו פון די מוספי שבת קודמין למוספי ראש חודש, even though ראש חודש איז on a higher level, זעסטו די עיקר trigger איז, תדיר קומט פריער פאר קדושה. זאגט מיר אטו ראש חודש למוספין דידיה אהני למוספי שבת לא אהני, די קדושת ראש חודש סטאפט ביי זיינע designated מוספים קרבנות, און פאר די מוסף שבת טוט עס נישט אויף, די שבת'דיגע ראש חודש איז די שבת ראש חודש קרבן on a higher level as well, קומט אויס ער איז אויך elevated איז on א העכערע level אויף קדושה. נאר די גמרא גייט ברענגען דא עטליכע קשיות איינס נאכן צווייטן, basically די גמרא גייט פרעגן איי ס'האט די מעלה פון קדושה, די גמרא גייט זאגן אה ער האט אויך די מעלה פון קדושה so he's nothing special, און תוספות פרעגט שוין פארוואס דארף מען האבן אזויפיל קשיות פון די זעלבע style, טאקע אנדערע משלים אנדערע פעלער, אבער it's basically the same thing. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראי'. אונז האבן געלערנט אין ווייטער די משנה מוספי ראש חודש קודמין למוספי ראש השנה. ראש חודש ראש השנה איז אויך ראש חודש, ווייט מען ווייט די מען זאגט דארטן ביי די נוסח ס'איז ראש חודש correct, so ס'איז אויך ראש חודש, איז מוספי ראש חודש קודמין למוספי ראש השנה, אף על גב דראש השנה קדשא ס'איז זייער הייליג, זעסטו אז תדיר די more common די ראש חודש קומט פאר די הייליגערע. ס'איז דא ראש השנה למוספי דידיה אהני למוספי ראש חודש לא אהני ווייטער ס'האט אויך די זעלבע קדושה ממילא it's on the same level סיי אז מער תדיר סיי אז מער קדושה זעסטו ער קומט ערשט. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא וואס רעדט וועגן די סדר פון ברכות מען זאגט די קדושת היום און די נאכדעם זאגט די בורא פרי הגפן נאכדעם קדושת היום פון שבת און יום טוב. סאו דבר אחר נאך א reason פארוואס מען מאכט ערשט די בורא פרי הגפן און נאכדעם די ברכת היום די קידוש אויף די יום טוב איז די הלכה ברכת היין תדירה די ברכה אויף די וויין איז מער common. לאמיר געדענקען אמאליגע צייטן האט מען געטרינקען וויין יעדע נאכט, מען איז אויפגעשטאנען האט מען געטרינקען וויין, מען איז געגאנגען שלאפן האט מען געטרינקען וויין, מען האט געטרינקען וויין כסדר. so די בורא פרי הגפן איז א very common ברכה, און ברכת היום אינה תדירה, די ברכה פון די טאג פון די הייליגע יום טוב איז נישט אזוי common, ס'איז נאר פאר שבת און יום טוב. ותדיר ושאינו תדיר איז תדיר קודם, זעסט אז ברכת היין היות it's more common, אף על גב די ברכת היום קדושה איז מער הייליג, זעסטו תדיר איז מער חשוב ווי די הייליגערע חלק. זאגט די גמרא אטו שבת לברכת היום אהני לברכת היין לא אהני, שבת ברענגט נאר קדושה פאר די קדושת היום, ס'ברענגט נישט פאר די ברכה פון די וויין, די וויין איז on a different level, אויב אזוי that's the reason ס'איז נישט ווייניגער קדושה פאר די ברכת היין. קומט פון דא ארויס א יסוד, ס'איז קלאר די בורא פרי הגפן פון שבת איז אנדערש אינגאנצן ווי די בורא פרי הגפן פון די גאנצע וואך. right? It's completely different בורא פרי הגפן, די זעלבע בורא פרי הגפן, ס'איז שבת איז עס on a different level. רבי דוד שמואל האט געזאגט, מ'זעט לגבי סעודת חנוכה אין הלכה, איז עס דא א שמועס, איז עס considered א סעודת מצוה אדער נישט? די סעודות וואס מ'עסט חנוכה, איז not considered א סעודת מצוה? קען איינער, איך ווייס נישט וואס די משל וועט זיין, but איז עס א סעודת מצוה אדער נישט? so דער מחבר אין סימן תר"ע שרייבט, ס'איז א סעודת רשות. אזוי שרייבט דער מחבר. דער רמ"א שרייבט עטליכע צדדים ס'זאל זיין א סעודת מצוה, פארוואס? ווייל מ'זאגט זמירות שירות ותשבחות ווערט עס א סעודת מצוה. ס'איז אינטערעסאנט דער מחבר שרייבט ריבוי סעודות שמרבין בהם הם סעודת רשות, in other words he is acknowledging פאר דבר פשוט אז מ'עסט סעודת חנוכה, דער special designated סעודות וואס מ'גייט עסן חנוכה, ער האט נישט געשריבן אויב מ'עסט א סעודה, ניין, מ'עסט עטליכע סעודות אין חנוכה, און מילא אפילו אויף די צד אז ס'איז א רשות, אבער פון די גמרא זעהן מיר even though דאס איז א סעודת רשות, but ס'איז זיכער א סעודת רשות פון חנוכה, it's on a different level, ס'איז זיכער נישט קיין סעודת חול. ראש חודש סעודת רשות אדער? כ'מיין ס'איז א מצוה, סעודת מצוה, כ'מיין ראש חודש איז א סעודת מצוה. ס'איז א חיוב, רבי דוד שפירא טראגט א special היט אויף ראש חודש, א special מלבוש, change ט היטן די כבוד ראש חודש. ווייסט מיין טאטע פלעגט מיר צוגרייטן, מיין טאטע, רבי דוד שמואל איז געווען מסתמא 40 יאר יונגער ווי מיין טאטע, מיין טאטע האט מיר צוגעגרייט א קאווע יעדן טאג, איז אריינגעקומען אין בית מדרש, האט געווארט פאר מיין קאווע מיט א צוקערל, צוגעדעקטערהייט, ראש חודש איז געווען צוויי צוקערס, געוואלט א special נאך א special מאכל לכבוד ראש חודש, זאג וואס זאגסטו I'm sorry פאר דיינע. א וואס? א special סימן פאר די חיוב צו make sense. זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר ברענגען נאך א ראיה. אונז האבן געזען די אמוראות, דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן די אמורא האט געזאגט הלכה, די הלכה איז אזוי ווי דער וואס זאגט אז אז טאמער ס'איז דא צוויי תפילות, מוסף און מנחה, ס'איז אנגעקומען די זמן תפילת מנחה און ער איז געלאפן אויף א הצלה call, ער האט נאכנישט געדאווענט קיין מוסף, וועלכע זאל ער יעצט דאווענען? זאגט ער, שטייט דא און זאגט רבי יוחנן געזאגט מתפלל אדם של מנחה קודם דאווען של מנחה ואחר כך של מוסף און נאכדעם וועט מען דאווענען פון מוסף, זעסטו even though תפילת מוסף איז on a higher level ווייל ס'איז די חובת היום, מנחה דאווענט מען יעדן טאג איז די תפילת מנחה קומט פריער ווייל דאס איז תדיר, מנחה איז every single day קומט ער פריער. די גמרא די זעלבע תירוץ, אטו שבת לתפילת מוספין אהני לתפילת מנחה לא אהני, ס'איז די זעלבע זאך די קדושת השבת האט משפיע געווען אויף די תפילת מנחה ס'זאל זיין on a higher level פארדעם קומט ער פריער ווייל ער איז העכער ווי די level פון מוסף. גמרא תא שמע, לאמיר ברענגען נאך א ראיה פון אונזער משנה, שלמים של אמש וחטאת ואשם של היום, ער האט פאר זיך די שלמים פון נעכטן און די חטאת און אשם פון היינט, איז די הלכה, שלמים של אמש קודמין, די נעכטנדיגע שלמים קומט פריער. גייט מען מדייק זיין again, דא האסטו מחלק געווען, די חטאת און אשם איז פון היינט, today's date, די שלמים איז פון א טאג פריער. הא אידי ואידי דיום, אויב ביידע, סיי די שלמים סיי די חטאת און אשם וואלטן געווען פרישע סחורה פון היינט, חטאת ואשם קודמין, די only reason why די שלמים איז before ווייל ער איז פון נעכטן, but ווען אלעס וואלט געווען פון היינט וואלטן חטאת און אשם געווען פריער, ואף על גב דשלמים תדירי, די שלמים קומט סאך מער common, א שלמים קען קומען סיי פאר נדר סיי פאר נדבה, חטאת און אשם איז נאר ווען מען טוט א עבירה, מען טוט נישט אזויפיל עבירות ווי מען געבט נדבות, זעהסט אז מקודש קומט פאר תדיר. אמר רבא again, there's a very difference between more common און כסדר, in other words מצי קאמרת דו ברענגסט מיך א ראיה אז שלמים איז הייסט נישט תדיר, ס'איז מער common אז מ'ברענגט עס מער אפט, ס'איז נישטא קיין זמן קביעה ווען מ'דארף עס ברענגען, נאר פון די גוטסקייט פון הארץ, די מענטש האט א אנווארעמש, האט ער ווערט נתעורר, ער וויל עפעס ברענגען פארן אייבערשטן ברענגט ער א שלמים, דאס הייסט נישט תדיר קודם, דאס איז נישט קיין חיוב, תדיר קא מיבעיא לן, א זאך וואס מ'דארף טון יעדן טאג, מצוי לא קא מיבעיא לן, די שאלה איז נישט וועגן מצוי, זיכער איז מצוי נישט פאר מקודש, איך פרעג דיך וועגן א זאך וואס איז mandatory, ס'קומט יעדן טאג, ס'איז תדיר, קומט דאס פאר מקודש אדער נישט? אמר ליה רב הונא בר יהודה לרבא, אטו מצוי לאו תדיר, דו זאגסט תדיר איז נישט הייסט נישט קיין, דו זאגסט אז אז מצוי הייסט נישט תדיר, כ'וועל דיך ווייזן אז יא, והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מ'רעדט דארטן ס'דא פארשידענע מצוות, ס'דא א וואס ס'איז א מצוות עשה וואס איז נתמעט געווארן פון א קרבן חטאת, מ'רעדט וועגן קרבן פסח און מילה, זיי זענען א הארבע מצוות עשה, טאמער איז טוט מען נישט די מצוות עשה איז מען חייב כרת. דארף איך האבן צוויי פסוקים צו זאגן אז מען גייט נישט זיין חייב א קרבן חטאת, דער וואס האט נישט מקיים געווען בשוגג איז נישט מחיוב א קרבן חטאת, ווייל טאמער ס'וואלט נאר געווען איין פסוק, כ'וועל שוין מסביר זיין אביסל מער, וואלט איך eliminated און ארויסגענומען הוציא את הפסח, א ע ממעט זיין פון די קרבן פסח, פארוואס שאינו תדיר it's not so common, ולא הוציא את המילה, כ'גיי נישט ממעט זיין מילה וואס איז שהיא תדירה, ס'איז מער common און ממילא איז עס הארבער. so לאמיר עס איבערשמועסן אויף אידיש. בדרך כלל, א עבירה וואס מ'איז מחיוב א איסור כרת במזיד, לאמיר זאגן חילול שבת, מ'טאר נישט טון קיין איסור מלאכה אין שבת, עס עובר דורך טון א מלאכה, אויף דעם איז דא א חיוב חטאת בשוגג, ווייל במזיד וואלט געווען א איסור כרת. ביי פסח און מילה איז די חיוב פארקערט ממש. די חיוב איז, טו יא א קרבן פסח, טו יא מצוות מילה. וויאזוי ביסטו עובר ווען דו ביסט טוסט נישט, ביסט שב ואל תעשה. אויף דעם שרייבט די ברייתא, אויף דעם ברענגט מען נישט קיין קרבן חטאת. but ווען ס'וואלט נאר געווען איין פסוק צו זאגן אז אויף אזא אופן גייט מען נישט ברענגן קיין קרבן חטאת, וואלט איך געזאגט וועלכע ברענגט מען נישט די קרבן חטאת? די קרבן פסח. פארוואס? ווייל ס'איז נישט אזוי תדיר it's not so common, און היות מילה איז סאך מער common, דארף מען האבן א special פסוק נאך א פסוק. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אונז זעהן מיר פון די ברייתא אז מילה איז נחשבת, it's considered תדיר, even though ס'איז נישטא קיין certain זמן ווען מ'דארף עס טון, ס'איז נישטא דינסטאג אדער דריטן טאג אין חודש ווען מ'דארף מאכן מילה, ס'איז מער common, זעהסט אז common איז considered תדיר, ווייל די מצוה איז מער common. זאגט די גמרא, מאי תדירה, ווען איך זאג אז מילה איז מער common, מיינט תדירה במצוות, ס'איז דא 13 בריתות, מ'זעט פון פסוקים, די תורה האט מרבה געווען 13 מאל די ווארט בריתי, it's a well packed מצוה, ס'קומט א סקיט פון מצוות, וואס? ס'איז נוגע יעדן טאג, ס'איז פארשידענע מהלכים אין די ראשונים, אבער די עיקר דא איז די דגוש ווייל ס'שטייט 13 מאל די ווארט בריתי, און ממילא פאר דעם איז עס considered מער תדיר, versus קרבן פסח איז איין מצוה. so מ'רעדט וועגן. אביסל וועגן חנוכה, און מ'האט גערעדט וועגן עבודות פון כהן גדול, אין ירושלמי אין פרק ז' פון מסכת יומא הלכה ג' שטייט, פארוואס האט דער כהן געטראגן, א אינטערעסאנטע ירושלמי, פארוואס טראגט דער כהן שמונה בגדים, כנגד המילה שהיא לשמונה ימים, אזוי שרייבט דער ירושלמי, אקעגן מילה וואס איז פאר אכט טעג, און היות ס'שטייט ביי די כהנים, אזוי ווי מ'זאגט ביי די הרחמן'ס ביי א ברית, בריתי היתה איתו, מיט וועמען? מיט אהרן הכהן, החיים והשלום. so לכאורה it sounds like a מדרש פליאה, what's the connection? רבי חיים קנייבסקי זאגט די קשר צווישן מילה און בגדי כהונה, ווייל אין זכות פון מילה וואס אהרן הכהן האט געהאט, האט ער געקענט פארגעבן פאר כלל ישראל. אזוי אזוי האט רבי חיים געברענגט, אזוי אזוי ברענגט ער, איז בפשטות נאך אלץ א מדרש פליאה, what's the connection? האט רבי דוד שמואל געוואלט זאגן אז חנוכה זעט מען אז די יוונים האבן געוואלט טון אויסרייסן די main צוויי זאכן זענען געווען די עבודה אין די בית המקדש plus גוזר געווען די מילה. און למעשה זעט מען די נס חנוכה איז אויכעט 8 טעג. זעהן מיר דא עפעס א certain connection, קענסט דער יעדער בעל דרשן קען מאכן דערפון טשולנט, קען עס label ען קונה זיין מיט שינוי השם מיט שינוי מעשה, עפעס א קשר דא צווישן די צוויי זאכן וואס connect אים. וויאזוי דו ווילסט. איך האב געזאגט מען קען טון מיט דעם וויאזוי מען וויל, whatever you find fit you could use. אבער זעהן מיר אין די ברייתא אז מילה איז considered תדירה, even though ס'איז נישט אזא א חיוב א certain זמן, אויף דעם האט די גמרא געענטפערט מאי תדירה תדירה במצוות, ואיבעית אימא אויב ווילסטו זאגן א צווייטע תירוץ מילה לגבי פסח תדיר דמי כי תדיר דמיא, מילה regarding צו פסח איז סאך מער common ווייל ס'איז מער ס'איז מער מצוי ווי פסח, אבער די מצוי פון שלמים וואס די אונזער שאלה איז געווען איז נאר אביס slightly more, דאס איז small percentage מער פון חטאת און אשם, דאס הייסט נישט considered much more common ווי די אנדערע קרבנות ממילא האט מען נישט פושט געווען אונזער שאלה. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, תדיר ושאינו תדיר, אונז ווייסט מען תדיר ושאינו תדיר, איז תדיר קודם, but דא איז ער געגאנגען for some reason, ס'האט אים אנגעכאפט א דזשוק, וקדם ושחט לשאינו תדיר, ער האט שנעל גע'שחט'ן די נישט אזוי common קרבן, מאי, וואס גייט מען יעצט טון? he didn't follow the rules, ער האט גענומען די נישט ריכטיגע קרבן ערשט, וואס גייט מען יעצט טון? מי אמרינן כיוון דשחטיה מקריב ליה, למעשה איז דא א כלל אין מעבירין על המצוות, האסט למעשה שוין גע'שחט'ן די finish שוין די דזשאב, או דילמא אדער קען זיין, יהיב לאחר דממרס בדמיה, געב א צווייטע חבר זאל מישן די בלוט ס'זאל נישט ווערן פארגליווערט, אדמקריב ליה לתדיר קודם עסטו שעכטן די תדיר עסט מקריב זיין און finish די דזשאב, והדר מקריב לשאינו תדיר נאכדעם גיי צוריק צו די original one, אדער זאל מען זאגן, אין מעבירין על המצוות. אמר רבינא מסורה תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה. שלמים של אמש, די שלמים איז פון נעכטן, די נעכטנדיגע שניי, וחטאת ואשם של היום, די חטאת און אשם איז פריש פון היינט, איז די הלכה שלמים של אמש קודם לחטאת של יום, די שלמים קומט פאר די חטאת און די אשם. לכאורה מיינט ער צו זאגן, אונז האלט מיר יעצט ביים שפריצן די בלוט. מען האט געברענגט די שלמים נעכטן צו די עזרה, וואס הייסט געברענגט נעכטן? מען האט עס געברענגט צו די עזרה נעכטן, מען האט עס געפאקט, מען האט עס היינט גע'שחט'ן. די חטאת און די אשם האט מען, האלט מען נאך יעצט פארן שעכטן, איז די שפריצן די בלוט פון די נעכטנדיגע קרבן that arrived to די בית המקדש נעכטן, קומט פאר שעכטן און שפריצן די בלוט פון די חטאת און די אשם פון היינט. וואס די משנה לערנט אונז דאס לגבי די שלמים פון נעכטן. קען מען מדייק זיין, הא דיום דומיא דאמש, א שלמים וואס דו האסט געברענגט היינט, similar צו אמש, וויאזוי קען דאס זיין, והיכי דמי, דקדם שחטיה דשלמים, מ'האט קודם געדארפט ברענגען די חטאת און די אשם, אבער ער האט נישט געפאלגט ער האט געברענגט די שלמים ערשט, חטאת ואשם קדמי, גייט מען געבן די בלוט פון די שלמים א צווייטער זאל דאס מישן, מען גייט ערשט מקריב זיין די חטאת און די אשם. זעסטו לכאורה פון די משנה אז חוץ פון certain circumstances גייט מען צוריקהאלטן די שפריצן די בלוט פון א שוואכערע קרבן ביז מען גייט שעכטן און מקריב זיין די חשוב'ערע קרבן. אויב אזוי די זעלבע זאך וואלט מען געדארפט טון מעכב צו זיין די דם קרבן וואס איז נישט תדיר פאר די קרבן וואס איז תדיר. זאגט די גמרא ניין, דילמא קען זיין שלמים דאמש וחטאת ואשם דיום, היכי משכחת לה, כ'האב א צווייטע פאל וויאזוי ס'קען זיין, דשחטינהו לתרווייהו, מ'האט שוין געשחט'ן ביידע, מ'האט נעכטן געברענגט די שלמש, ער איז איבערגעשלאפן אין די עזרה, און מ'האט געברענגט היינט די חטאת ואשם, מ'האט שוין געשחט'ן ביידע, און כ'האב יעצט א choice, וועלכע בלוט זאל איך גיין מקריב זיין ערשט, איך דארף שפריצן די בלוט, וועלכע גיי איך נעמען ערשט, אויף דעם זאגט די משנה די שלמים פון נעכטן קומט פריער. קענסט אבער נישט מדייק זיין לגבי די פאל, נאר באופן וואס ביידע זענען געווען, ביידע קרבנות האט מען היינט גע'שחט'ן, ער האט גע'שחט'ן ערשט די שלמים און נאכדעם גע'שחט'ן די חטאת און די אשם, און איך לערן ארויס פון די דיוק פון די משנה אז זריקת הדם החטאת ואשם קומט ערשט, אבל לא שחטינהו לתרווייהו, טאמער מען האט נאכנישט גע'שחט'ן ביידע קרבנות נאר מען האט נאר גע'שחט'ן די שלמים, די חטאת און די אשם וואקן נאך ארום זיי עסן נאך גראז, תיבעי לך בלייבט נאך די שאלה are we gonna freeze די שלמים on the side ביז מען גייט מקריב זיין די חטאת און אשם אדער קען זיין מען גייט שוין okay let's finish די שלמים און נאכדעם וועט מען גיין צו די חטאת און די אשם. די זעלבע זאך די אונזער שאלה די ספק וואס האבן געהאט לגבי תדיר ושאינו תדיר ביי א פאל ווי ער האט גע'שחט'ן די שאינו תדיר און דער תדיר לעבט נאך האבן מיר נישט פושט געווען די שאלה טאמער מען גייט גיין צו די נישט ריכטיגע ערשט אדער מען גייט שטעכטן שנעל די צווייטע. זאגט מיר תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, דבר אחר, נאך א reason פארוואס מען דארף מקדים זיין ביי די סדר פון קידוש די בורא פרי הגפן פאר די קידוש היום, ווייל ברכת היין תדירה וברכת היום אינה תדירה, די ברכה אויף וויין די בורא פרי הגפן איז more common, די ברכות אויף יום טוב איז נישט אזוי common, ותדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, האסט א מער common זאך און א ווייניגער common זאך, נעם די תדיר ערשט. נאר קדושת היום ווען ווערט יום טוב? די second די שקיעה goes down, איך ווייס ביי 18 מינוט פאר די שקיעה איז שוין יום טוב, די ברכת היין איז נאר ווען דו קומסט צום טיש און מען גייט מאכן קידוש, קומט אויס די חובת היום וואס איז נישט אזוי common האט חל געווען פאר די חיוב פון די וויין וואס איז מער common, יעצט אויב מען גייט זיך פארשטעלן די פאל similar צו קרבנות, איז דאס similar צו א פאל ווי די קרבן וואס איז ווייניגער תדיר האט מען גע'שחט'ן פאר די קרבן וואס איז מער תדיר, מיט דעם אלעם שטייט מען דארף שעכטן די תדיר ערשט. זאגט די גמרא הכא נמי, כ'וועל דיר זאגן דא רעדט זיך אויך דכיון דאתיין, מען האלט שוין ביי א זמן, מען גייט יעצט מאכן קידוש, so קדושת היום און די יין זענען ביידע יעצט גרייט צו מאכן די ברכה, they're both equal, כמאן דשחיטי תרווייהו דמי ס'כאילו מען האט שוין גע'שחט'ן ביידע, וואס דאמאלס איז זיכער תדיר קודם. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א פאל פון א וואס די אמוראות שמועסן, דאמר רבי יוחנן, הלכה, די איינער וואס האט נישט געדאווענט קיין מוסף, און ס'איז אנגעקומען תפילת מנחה, יא ס'איז זייער common ביי אונז ראש השנה, סוכות, זמן מנחה קומט שוין אן פאר מ'האט געדאווענט מוסף, איז די הלכה, מתפלל אדם של מנחה קודם דאווען מנחה, ואחר כך של מוספין נאכדעם דאווען מוסף. נאו even though די זמן מוסף איז שוין געקומען די second דו האסט געענדיגט שחרית, זעסטו פון דא אז מ'גייט מקדים זיין די תדיר די מנחה פאר די זאך וואס איז נישט תדיר וואס איז אנגעקומען ערשט. לכאורה קען איך פון דא ברענגען א ראיה מ'דארף מקדים זיין די קרבן תדיר אפילו אויב די איינע תדיר האט מען שוין גע'שחט'ן, ס'איז געווארן ראוי למצוותו מקריב צו זיין און צו שפריצן די בלוט. so לכאורה, תפילת מוסף איז אזוי ווי דער קרבן וואס מ'האט שוין גע'שחט'ן ווייל די זמן איז שוין אנגעקומען, so דארף קען שוין דאווענען מוסף גלייך נאך שחרית, מ'שטופט עס אוועק און מ'גייט דאווענען מנחה. זאגט די גמרא, הכא נמי, כיוון דמטא זמן תפילת מנחה, איינמאל ס'קומט אן זמן תפילת מנחה פאר געדאווענט מוסף, כמאן דשחיטי תרווייהו דמי, אזוי ווי דו האסט דא די צוויי גע'שחט'נע קרבנות, וואס אפילו דער ווייניגער תדיר און דער מער תדיר זענען שוין ביידע גע'שחט'ן געווארן, ביידע זענען ראוי צו שפריצן די בלוט, דא איז זיכער אז די תדיר גייט קומען ערשט. ווען מ'רעדט דא וועגן מנחה, מ'זעט אז וויאזוי מ'גלייכט עס צו צו ממש, מ'רעדט, מ'compare ט עס literally צו מקריב זיין קרבנות. ס'דא א שמועס לגבי מדליק זיין נרות חנוכה ערב שבת קודש, אונז פירן מיר זיך בדרך כלל, מ'דאווענט מנחה יעדע וואך צוזאמען מיט קבלת שבת, און based אויף דעם, לכאורה וואלט מען געדארפט אנצינדן די לעכט פאר מנחה כדי צו דאווענען מנחה צוזאמען מיט קבלת שבת, אבער למעשה די שערי התשובה אין סימן תרע"ט ברענגט פון די ברכי יוסף, די ברכי יוסף איז actually די חידא, ער ברענגט בשם די מהרש אבוהב אז מען דארף זיין careful, מען זאל זיין נזהר צו דאווענען מנחה פאר אנצינדן די לעכט, פארוואס? ווייל מנחה איז אקעגן די תמיד של בין הערבים, נר חנוכה, דאס איז די נס חנוכה וואס מען האט וואס איז געשען מיט די מנורה, די הדלקת הנרות ווערט געברענגט האט מען אנגעצינדן נאך די תפילה, נאך די תמיד של בין הערבים, אויב אזוי זאל מען צינדן די לעכט נאך דאווענען מנחה, און ער זאגט נאכאמאל, אונזערע אנצינדן נרות חנוכה. איז ממש אנשטאטס די נרות אין בית המקדש, אונז האבן שוין נעכטן גערעדט דערוועגן, די חשיבות ווי ווי שטארק די צדיקים האבן מעורר געווען, ס'איז literally אזוי ווי די עבודה אין בית המקדש, האבן געשמועסט נעכטן פון די שפת אמת, אנדערע חסידישע ספרים, ס'איז א מורא'דיגע מתנה וואס חזל האבן אונז געגעבן א מצוה אז אין חנוכה ווערט יעדע איד אזוי ווי די בית המקדש, יעדע איד ווערט אזוי ווי די כהן גדול וואס טוט די עבודה, ס'איז כדאי זיך אפצושטעלן און קלערן פאר א second די גודל מעלת הזמן, גודל מעלת המקום ממש אין בית המקדש און גודל מדריגת האדם, each of us איז literally די כהן גדול וואס טוט די עבודה אין בית המקדש בשעת הדלקת הנרות. זאגט די גמרא אמר ליה רב אחא בריה דרב אשי לרבינא תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א משנה מסכת פסחים שטייט דארטן שחטו ער האט געשחטן די קרבן פסח אונז ווייסן מיר ווען קען מען שעכטן די קרבן פסח פון חצות אויב ער האט עס געשחטן קודם חצות איז די הלכה פסול איז עס פסול פארוואס מפני שנאמר בו שטייט ביי די קרבן פסח ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הערבים ס'דארף זיין נאך חצות at a minimum אבער קודם לתמיד, פאר די תמיד של בין הערבים איז כשר אפילו לכתחילה, ס'דארף זיין, even though לכתחילה דארף עס זיין נאך די תמיד, אבער בדיעבד it's okay, ווילאנג ס'איז נאך חצות איז גוט. וואס גייט מען טון? ויהא ממרס בדמים, מ'גייט מישן די בלוט פון די קרבן פסח, ס'זאל נישט ווערן פארגליווערט און זאל עס קענען שפריצן, עד שיזרק הדם, ביז מ'וועט שפריצן די בלוט פון די קרבן תמיד און נאכדעם וועט מען שוין שפריצן די בלוט פון די קרבן פסח. זעהן מיר קלאר אין די משנה אז אויב האט מען ערשט גע'שחט'ן די קרבן וואס וואלט געדארפט קומען שפעטער, למשל די קרבן פסח, זאג איך, האלט צוריק פון שפריצן ביז דו גייסט שעכטן די קרבן וואס איז מער common, און נאכדעם וועסטו שפריצן די פון די קרבן פסח. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, דו ווייסט וויאזוי מען רעדט דא, כגון דקדם שחטיה לתמיד ברישא. ער האט נישט געפאלגט, ער האט זיך נישט דורכגעשמועסט, ער האט קודם געשחט'ן די תמיד און יעצט פרעגט ער, okay איך האב יעצט ביידע, וועלכע זאל איך שפריצן? היות איך האב שוין געשחט'ן ביידע קרבנות, איז זיכער איך גיי שעכטן די קרבן תמיד וואס איז מער common, ווי איידער די קרבן פסח, אבער קען זיין אויב ער האט נאכנישט גע'שחט'ן די תמיד, וואלט איך נישט געמישט די בלוט פון די קרבן פסח, וואלט קודם געענדיגט שפריצן די קרבן פסח, און נאר נאכדעם גע'שחט'ן די קרבן תמיד. אמר ליה רב אחא סבא לרב אשי, מתניתין נמי דייקא, actually קענסט ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, דתנן אונז האבן געלערנט, מען גייט דאך געבן פאר א כהן צו מישן די בלוט פון די קרבן פסח, עד שיזרק הדם, ביז מען גייט שפריצן די בלוט פון די קרבן תמיד. ולא קתני מ'האט אבער נישט געלערנט לאמיר מדייק זיין עד שישחוט ויזרוק הדם, ס'איז נישט געשטאנען די ווארט שחיטה, נאר מ'האט יעצט א choice וועלכע צו שפריצן, שמע מינה האסטו א ראיה, די משנה רעדט זיך די תמיד האט מען שוין אויך גע'שחט'ן, די שאלה איז יעצט וועלכע גייט מען שפריצן נישט. געשטאנען די משנה וכולן כהנים רשאין לשנות מאכילתן זיי קענען צולייגן וועלכע spices זיי ווילן, מאנטריאל spice צו סקווערע spice, whichever spice you have, קענסטו אריינלייגן און עס מאכן גרייט as good as you want. מאי טעמא, וואס איז די reason וואס מ'מעג עס אזוי אנספייסן? אמר קרא ווייל סשטייט אין פסוק, אמר קרא שטייט אין פסוק, אנהייב פון די פרשה פון ווען מ'רעדט וועגן די פרשת די מתנות כהונה, לך נתתים למשחה לגדולה, וואס מיינט למשחה? זאלסט אים געבן פאר גרויסקייט אזוי ווי זלמן, לערן ארויס פון די פסוקים די כהנים זאלן עס עסן בדרך חביבות און כבוד, כדרך שהמלכים אוכלים, פרעזידענט טראמפ ווען מען פרעגט אים ער וויל chicken גייט מען אים פרעגן how do you want it, do you want it broiled, do you want it spiced, וויאזוי, well done, צו raw, צו rare, וויאזוי ווילסטו עס האבן, למשחה, לגדולה, אזוי ווי א פרעזידענט, אזוי ווי א קעניג, אזוי זאלן די כהנים עס עסן, ממילא, אונז האבן דא א נייע כהן גדול וואס איז אריינגעקומען היינט, קען עס עסן סיי צלי, סיי שלוק, סיי מבושל, however he wants it, we'll prepare your steak by the next סיום, just come and join us, we'll give it to you as you please, למשחה, ווי גוט ס'זאל נאר זיין, וויאזוי דו ווילסט, לגדולה, כדרך שהמלכים אוכלים. די הייליגע משנה. אמר רבי שמעון, א אינטערעסאנטע זאך, א היכי תמצא. דו וואקסט אריין אין די בית המקדש, אם ראית שמן שהוא מתחלק בעזרה, מען טיילט אויס oil, מען קען מיינען ס'איז ערב חנוכה, מען שיקט oil, טייל מענטשן די back matches, ס'דא פארשידענע זאכן, מען האט געטיילט oil דארטן, מען טיילט דארטן oil פאר די כהנים צו עסן, אין צריך לשאול מאי, פרעג נישט וואס ס'איז, דארפסט דיך נישט זארגן, זאל נאר עס וויסן beforehand, איך זאג דיך שוין וואס ס'איז, אלא ס'איז זיכער או מותר רקיקי מנחות ישראל, דעם oil וואס בלייבט איבער פון די מאפה תנור, מ'האט אריינגעברענגט אזויפיל oil, it was heavily heavily oiled, אסאך oil versus די מעהל, סאו ס'איז איבערגעבליבן אסאך מאל oil, ולוג שמן של מצורע, אדער די oil וואס איז איבערגעבליבן נאך די מצורע. so די עיקר דגוש וואס ר' שמעון וויל אונז לאזן הערן, זאלסט וויסן, there's no such thing אזוי ווי ברענגען א קרבן שמן פאר נדבה, ס'נישטא קיין קרבן שמן, you can't designate א קרבן נאר פון oil. so מאכט עס אויף א דראמאטישע אופן, אבער דאס איז די עיקר point, מען קען נישט אריינוואקן מיט א גרויסע five gallon barrel אוו oil און זאגן איך בין געקומען ברענגען oil פאר נדבה, that's not א option, ס'איז אדער די איבריגע פון די מנחות פון די ישראלים, אדער די לוג שמן פון די מצורע. now another choice, אם ראית שמן שהוא ניתן על גבי האש, און מען זעהט ווי מען גיסט אויס oil אויף די פייער אויף די מזבח, אין צריך לשאול מאי, דארפסט נישט פרעגן, כ'קען דיך יעצט זאגן וואס ס'איז, ס'איז אדער אלו אדער מותר רקיקי מנחת כהנים, וואס די כהנים'ס מנחות זענען געווען כלול, ס'איז געגאנגען אינגאנצן אויף דעם מזבח, so פאר דעם גיסן אויס די oil אויף דעם מזבח, און מנחת כהן משיח, די מנחת חביתין די כהן האט געברענגט צוויי מאל א טאג האלב אינדערפרי האלב נאכמיטאג, so די extra oil גיסט מען אויס דארטן אויפן מזבח, ס'זאל דיך נישט איינפאלן אז איינער האט דא געברענגט א מנחת נדבה, פארוואס נישט? שאין מתנדבין שמן, מ'קען נישט ברענגן קיין oil פאר א קרבן נדבה. טרפון אויב מתנדבין שמן, מ'קען יא, אויב אזוי you might wanna know what it is, מ'קען ברענגען, ס'איז מעגליך אז ס'איז געווען א נדבה וואס מ'האט געברענגט אויפן בית המקדש, צדיק א' עמוד ב'. אמר שמואל, זאגט שמואל, לדברי רב טרפון, לויטן רב טרפון וואס זאגט אז מ'קען ברענגען א נדבה, המתנדב שמן, דער וואס ברענגט מנדב oil, אינטערסאנטע זאך, קומצו, זאל מען מאכן קמיצה פאר די oil, again it sounds like a liquid, וויאזוי טוט מען דאס? ושיריו נאכלין, די rest קען מען עסן פאר די כהנים, תוספות לערנט טאקע אז מ'רעדט congealed אז מ'רעדט אז ס'ווערט אזוי פארגליווערט, כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען וויאזוי דאס ארבעט, אבער ביז נר מצוה האט מען עס מחדש געווען, ס'דא אזא זאך מ'קען קויפן פארגליווערטע oil, ס'דא אזא מציאות, yes, און דארט קען מען מאכן קמיצה לכאורה, מ'קען מאכן קמיצה און מ'לייגט די קמיצה גייט מען לייגן אויף די מזבח, די rest קען מען עסן. מאי טעמא? ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק ונפש כי תקריב קרבן מנחה, די פסוק האט געקענט שרייבן ונפש כי תקריב מנחה, די איבריגע ווארט קרבן מלמד לערנט אונז שמתנדבין שמן קען ברענגען oil אלס א קרבן, א stand alone קרבן, וכי מנחה, היות די מקור צו די נדבת שמן איז פון די פרשה פון די מנחה איז די דין אזוי ווי א מנחה, מה מנחה איז part of the process, קומצו מען מאכט קמיצה, ושיריה נאכלין און די extras קען מען עסן פאר די כהנים, אף שמן, קומצו, נעם די קמיצה לייג עס אויף די מזבח, ושיריו נאכלין די rest קען די כהנים עסן. אמר רב זירא, אף אנן נמי תנינא לכאורה קען ברענגען א ראיה פון אונזער משנה צו שמואל. אמר רב שמעון, אונז האבן געלערנט אין די משנה, אם ראית שמן שמתחלק בעזרה מען טיילט א חלוקה פון oil, אי אתה צריך לשאול מאי, דארפסט נישט פרעגן וואס ס'איז. אלא וואס דען איז עס? אדער מותר רקיקי מנחת ישראל, די עקסטרע מנחות פון די אידן, ולוג שמן של מצורע אדער א לוג פון מצורע, אבער עס איז נישט קיין שאלה, קען זיין ס'איז א נדבה. פארוואס? און די משנה האט צוגעלייגט, שאין מתנדבין שמן, ממילא you know exactly what it is. דאס איז אבער לויט די תנא קמא, דאס איז אלץ געווען לויט די תנא קמא. אבער מכלל דמאן דאמר לויט רב טרפון וואס האלט מתנדבין אז מ'קען יא ברענגען שמן, מתחלק גייט מען עס יא צוטיילן פאר די כהן און דער וואס זעט עס מיט האלטן די עזרה דארף וויסן אפשר איז עס א קרבן נדבה. האסט א ראיה אז לויט די שיטה וואס האלט אז מ'קען ברענגען שמן פאר נדבה אז מ'קען עס עסן די כהנים מעגן עס עסן. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט צו רבי זירא, אימא סיפא, לאמיר זען וואס שטייט ביי די ענדע פון די משנה, אם ראית שמן שניתן על גבי אישים, זעסט מ'גיסט אויס די oil אויף די מזבח, אויף די פייער, אי אתה צריך לשאול מאי, דארפסט נישט פרעגן וואס ס'איז, אלא ס'אדער מותר רקיקי מנחת כהנים וואס דארף זיין כלול, ווייל ס'קומט פון א כהן, און מנחת כהן משיח וואס גייט אינגאנצן פאר די מזבח שאין מתנדבין שמן. מכלל, למאן דאמר מתנדב לויט ר' טרפון וואס האלט מ'קען יא מנדב זיין oil, כולן לאישים גייט די גאנצע זאך גיין אויפן פייער פאר די מזבח, און לכאורה קען זיין ס'איז א שמן נדבה קען נאך דארפסט נאך אלץ פרעגן, און פון דעם האסטו א ראיה פארקערט אז לויט די וואס האלטן קען מנדב זיין א קרבן שמן גייט מען עס לייגן אויף די מזבח מ'גייט עס נישט עסן פאר די כהנים ווייל מ'גייט עס אינגאנצן פארברענען. so לויט אביי קשיא רישא, לויט אביי די דיוק פון רבי זירא פון די אנהייב פון די משנה איז שווער לויט אביי וואס האלט אז די גאנצע נדבת שמן גייט פאר די אישים דארט האט מען געזען די כהנים קענען עס עסן, לרבי זירא קשיא סיפא וואס מען זעט אז ס'ווערט פארברענט און מען געט עס נישט פאר די כהנים. איז בשלמא לרבי זירא קען איך דיר מאכן א שפאלט, כ'וועל זאגן אזוי, די רישא די רישא פון די משנה וואס איך זע אז די שמן פון נדבה ווערט צוטיילט פאר די כהנים איז בשיריים, האסט געלייגט די קמיצה אויף די פייער, די rest קענסטו געבן פאר כהנים, סיפא רעדט מען וועגן בקומץ די חלק וואס גייט אויף די מזבח. אלא לאביי קשיא, לויט די איז לכאורה לויט אביי איז זייער שווער די דיוק פון די רישא, ס'איז משמע אז שמן פון נדבה ווערט נקמץ און די שירים קען מען עסן פאר די כהנים, לויט אים טאר מען גארנישט עסן. זאגט די גמרא א אינטערסאנטע תירוץ, תנא רישא אטו סיפא. די תנא האט געלערנט אין די רישא א similar לשון וועגן די סיפא, לאמיר געדענקן מ'האט געלערנט פון אויסווענדיג אמאל, האט מען געטרייט צו מאכן אזעלכע slangs, מ'זאל עס געדענקען גוט, so די לשון פון די רישא אם ראית אין אתה צריך לשאול מאי, פון דעם איז משמע אז די שמן וואס מ'צאלט פאר די כהנים איז נישט מסתבר אז ס'איז געווען שמן של נדבה וועגן די טעם ווייל אין מתנדבין שמן איז געשריבן געווארן בחינם און אן קיין special reason, ווייל אפילו אויב מ'איז יא מנדב שמן איז די גאנצע זאך לאישים. נאר וואס דען די תנא האט געוואלט שרייבן אין די סיפא אז די שמן וואס מ'לייגט אויף די אישים קען נישט זיין קיין נדבה ווייל מ'קען נישט מנדב זיין קיין שמן, האט ער דארט איז די reason דווקא ווייל מילא האט ער געלערנט די רישא אויך אין א similar לשון. זאגט גמרא בשלמא סיפא תנא משום רישא דער כלל, אגב די רישא האט מען שוין געשריבן די סיפא א similar לשון זאל שטימען מיט די רישא that we find many times, אלא רישא משום סיפא מי תנא, זעט מען דען אזא זאך מען שרייבט די רישא וועגן עפעס וואס גייסט מענטשענען שפעטער אין די סיפא, that's not common, אבער אין יא, אמרי במערבא תנא רישא משום סיפא, מען זעט יא אזא, ס'איז דא אפאר מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס פירן זיך מען שרייט פארקערט, אזוי ווי אין ארץ ישראל, מען רעדט נישט exactly אזוי ווי אונז רעדן, זיי רעדן אנדערש זיי טוען זאכן אנדערש, די יארמער רב האט גערוקט א certain סיפא, האט ארויסגעגעבן חלק ב' פאר חלק א', יא נארמאל די וועלט געבט ארויס חלק א' ערשט און נאכדעם חלק ב', ער האט ארויסגעגעבן חלק ב' פאר חלק א', פארוואס אזוי? ווייל ס'דא מענטשן וואס טוען אזוי, ס'דא מענטשן, יא, ער האט עס געדרוקט? יא, אבער מ'זעט אז ס'דא אזא זאך, ס'דא מענטשן וואס שרייבן יא תנא רישא משום סיפא. אבער תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא אז וואס? רב טרפון האלט אז שמן פון נדבה גייט מען מקטיר זיין די גאנצע אויף די פייער, יין פון נדבה, בדברי רבי עקיבא, כדברי רבי עקיבא וואס האלט מ'קען מנדב זיין וויין פאר די מזבח, ווי גייט מען לייגן וויין וואס מ'האט מנדב געווען אויף די מזבח? לספלים, ס'איז געווען אזעלכע special לעכער ביי די זייטן פון די מזבח פון זילבער, מ'האט דארט אריינגעגאנגען די נסכי יין און די מים, איז אין יעדע ספל, יעדע פון די barrels איז געווען, יעדע פון די שיסלעך אזוי ווי איז געווען א לאך, און ס'איז אראפגעגאנגען דורך די lane, דורך די veins אראפ צו די bottom פון די מזבח, דארט דארט ביי די פלאץ כנגד מקום הנסכים. so די ברייתא לערנט אונז דער וואס איז מנדב וויין אלס א stand alone נדבה, האט מען עס אריינגעגאסן דארטן צוזאמען מיטן נסכים, מ'האט עס נישט געלייגט אויף די פייער. שמן, כדברי רב טרפון וואס האלט מ'קען מנדב זיין oil, האט מען געלייגט לאישים אינגאנצן אויף די מזבח, so רבי מאיר איז מודה צו רבי עקיבא מ'קען מנדב זיין וויין, so אבער די oil האט מען געלייגט אויף די פייער, מאי לאו, מידי יין כולו לספלים, היות די וויין גייט די גאנצע זאך אריין אין די שיסלעך, אויב אזוי שמן כולו לאישים גייט די גאנצע זאך גיין אויפן פייער, האסטו א ראיה נישט ווי שמואל אז די שמן קען מען נישט עסן א roll נאר מען גייט לייגן די גאנצע זאך אויף די מזבח. וואס עפעס? מיט די עירוב? וואס עפעס? מיינסט די זאכן זענען exactly copy paste? הא כדאיתא והא כדאיתא, even though די יין און די שמן שטייט צוזאמען אין די ברייתא, די ברייתא מיינט נישט ס'איז completely equal, נאר וואס דען וויין גייט מען אריינגיסן די גאנצע זאך אין די שיסלעך, שמן וואס שטייט מען לייגט עס לאישים קען מיינען נאר די קמיצה, נאר די קומץ, און די rest פון די oil גייט מען עסן פאר די כהנים, האסט נישט קיין ראיה אז די rest גייט נישט גיין פאר די כהנים. זאגט די גמרא כתנאי, קען זיין ס'איז א מחלוקת פון תנאים, ס'האט געלערנט אין א משנה, איינער מאכט א נדר ער גייט ברענגען א קרבן שמן, לא יפחות מלוג, די minimum donation דארף זיין א לוג שמן, רבי אומר די מינימום זאל זיין שלושת לוגין. אבער מאי קא מיפלגי, וואס איז די מחלוקת? אמרוה רבנן קמיה דרב פפא, האבן די חכמים געזאגט פאר רב פפא, דון מינה ומינה, דון מינה ואוקי באתרא איכא בינייהו. מחלוקת רבי און די חכמים איז, וויאזוי גייט זיין ווען מ'לערנט ארויס א certain הלכה, די פרטים פון די הלכה, לערנסט ארויס לאמיר זאגן איין הלכה פון צווייטן פון א גזירה שווה אדער א היקש. טאמער איך זאג דון מינה ומינה גייט מיינען every rule וואס דו זעסט ביי די מלמד, copy paste, ס'גייט זיין פאר די תלמיד as well. אלעס וואס שטייט דארטן גייסטו טון דא. דון מינה, דון מינה, ואוקי באתרא גייט מיינען די main הלכה גיי איך לערנען פון די רבי, די פרטים גיי איך נישט לערנען. so למשל, לאמיר עס, וויאזוי קען מען דאס פארשטיין? לאמיר זאגן די גזירה שווה ט ו ט ו, מען לערנט ארויס דא א חיוב צו עסן פת די ערשטע נאכט פון סוכות, פון ווי לערנט מען עס ארויס? פון די חיוב צו עסן פת פסח ביינאכט. יעצט אויב איך האלט דון מינה מינה, copy paste every rule פון פסח, גייט אויסקומען ס'מוז זיין דווקא מצה, ס'מוז זיין פאר חצות, טארסט נישט עסן ערב סוכות קיין מצות, ווייל ס'דארף זיין ממש אזוי ווי פסח. אויב איך האלט דון מינה ואוקי באתרא, די main זאך איז ס'דארף זיין ברויט. ס'דארף נישט זיין קיין מצה, ס'דארף נישט זיין פאר חצות, ס'דארף נישט זיין אסור ערב חצות, קען איך עסן מצה ערב פסח, ערב סוכות נאכמיטאג קען איך עסן מצה, כ'קען עסן חמץ, אפילו ערב יום טוב, ס'דארף נישט זיין די main rule האב איך אויסגעלערנט מ'דארף עסן פת. די רבנן סוף די רבנן גייען האלטן דון מינה ומינה, כ'גיי ארויסלערנען די עיקר הלכה מ'דארף מנדב זיין oil פון די קרבן מנחה, מה מנחה מתנדבין אף שמן מתנדבין, אזוי ווי מ'קען מנדב זיין א מנחה קען מען אויך ברענגען oil, ומינה, פון די פרשת מנחה גיי איך ארויסלערנען די פרטים, מה מנחה איז די minimal amount לוג שמן, אף כאן ביי די נדבה פון שמן איז אויך די minimal amount לוג שמן. ומה מנחה קומצה אזוי ווי ביי די מנחה מאכט מען קמיצה שיריה נאכלין די rest קען די כהנים עסן, אף שמן קמצו גייט די כהן מאכן קמיצה ושיריו נאכלין און די rest גייען די כהנים עסן. ואידך, רבי וואס האלט דון מינה ואוקי באתרא גייט זאגן אזוי, דון מינה, כ'לערן ארויס די עיקר הלכה אז מ'איז מנדב oil, ממנחה פון מנחה, מה מנחה מתנדבין אף שמן מתנדבין, מ'קען טאקע ברענגען oil, אבער ואוקי באתרא די עיקר הלכה, that's it וואס דו לערנסט ארויס די פרטים נישט, און איך גיי עס ארויסלערנען אזוי פון א צווייטע פלאץ כנסכים אזוי ווי נסכים, אז שמן פון נדבה איז סימן צו נסכים, ווייל דאס קען מען אויך ברענגען, נסכים קען מען ברענגען אליינס וויין, קען מען אויך ברענגען oil אויך. און מה נסכים שלושת לוגין, ביי נסכים איז די minimum amount דריי לוג, אף שמן זאל אויך זיין שלושה לוגין, שלש לוגין, ווייל דאס איז די מקור, דאס איז די רבי וואס לערנט אונז אויס. היות אונז זעצן איין די דין נדבת שמן אויפן פלאץ פון די פרשת נסכים, גייט זיין אזוי ווי דארטן, מה נסכים כולו לספלין, כולן לספלין גייט מען אלעס גיסט מען אריין אראפ דארטן די drain, אף שמן כולן לאישים גייט די גאנצע זאך גיין צו די פייער, גארנישט פאר די כהנים. אמר ליה רב פפא לאביי, אי ממנחה מייתי לה רבי, אויב ס'איז טאקע אזוי אז מ'לערנט ארויס פון די קרבן, רבי האט ארויסגעלערנט פון די קרבן מנחה אז מ'קען מנדב זיין oil אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן, דכולי עלמא גייט יעדע איינער האלטן אז דון מינה מינה, היות די עיקר דין פון נדבת שמן לערנט מען ארויס פון די קרבן מנחה וואלט רבי אויך מודה געווען אז מ'זאל ארויסלערנען פון דארטן די שיעור which is gonna be one לוג. אבער actually אלא רבי מאזרח, רבי לערנט עס ארויס פון א איבריגע ווארט וואס שטייט אזרח, אין פרשת נסכים גמר לה, און היות ער האט א צווייטע מקור, אפילו ווען דו גייסט לערנען דון מינה ומינה, די שיעור פון שמן קען נישט זיין ווייניגער פון דריי לוגין, וואס דאס איז די minimal amount פון נסכים, היות די נסכים איז די רבי מוז עס זיין at least דריי לוג. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, מי מצית אמרת הכי, קענסטו דען זאגן אז רבי לערנט ארויס די דין פון מנדב זיין oil פון די עקסטערע ווארט אזרח? והתניא, אונז האבן געלערנט בפירוש אין א ברייתא, קרבן מנחה, דער פסוק לערנט אונז מלמד שמתנדבין שמן, מען קען מנדב זיין oil. וכמה פרעגט די ברייתא וויפיל איז די שיעור פון די נדבה? שלושה לוגין. ומאן שמעת ליה דאמר שלושה לוגין ווער איז די מאן דאמר וואס האלט אזוי? רבי. וקמייתי לה, און ער ברענגט די מקור פון נדבת שמן, מאי קרבן, פון די ווארט קרבן וואס שטייט ביי די קרבן מנחה, נישט פון עזרא. אמר ליה, איך הייב הענט, אי תניא תניא, דו האסט א ברייתא, I'm not gonna argue with you, I'm pulling back my פסק, און איינמאל מ'האט מתקן געווען דברי רב פפא גייט די גמרא צוריק צו די original ביאור, ר' נחום דינגט זיך אריין צו מיכל דון מינה מינה, אדער דון מינה ואוקי באתרא. אמר שמואל, המתנדב יין, איינער וואס איז מנדב וויין אלס א standalone קרבן, מביא ברענגט עס צו די קרבן בית המקדש, ומזלפו על גבי האישים, מ'גיסט עס אויס אויף די פייער, ער גיסט עס נישט down די drain. Again א חידוש, דו ברענגסט וויין, לייג עס נישט אראפ אין די drain, לייג עס אויפן פייער, מאי טעמא, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק, ויין תקריב לנסך חצי ההין אשה ריח ניחוח לה', ס'דארף זיין אויף די פייער, דו ברענגסט אליינס וויין, ס'קומט מיט א קרבן, מיט א בהמה לייגט מען עס ביי די ספלים, אבער אויף די מזבח, טאמער ס'איז א standalone קרבן לייג עס אויפן פייער. פרעגט מרא you have a problem, ווי קענסטו לייגן אויפן פייער? והא קא מכבה, ער לעשט אויס די פייער, די תורה זאגט אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה, לעשט נישט אויס, דו גיסט די וויין אויף די מזבח לעשט אויס די פייער, זאגט מרא כיבוי מקצת לא שמיה כיבוי, דו לעשט אויס דארטן א טראפ, די אש תמיד מיינט ס'זאל ברענען א פייער אויפן מזבח, אביסל ארויף אביסל אראפ, ס'גייט אראפ א שטיקעלע פייער פאר א מינוט that's nothing, די תורה איז נישט מקפיד אויף דעם. חוץ פון דעם לעשט נישט אויס די פייער, ס'איז דא אסון אז it goes down for a minute, it's gonna go right back up. פרעגט מיר איינער איך האב דיך ווייזן אז אפילו temporary איז אויך א פראבלעם, ואמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, המוריד גחלת מעל גבי המזבח, איינער פליקט אראפ א קויל פונעם מזבח וכיבה און ער האט עס אויסגעלאשן, חייב גייט ער באקומען מלקות, ער האט עובר געווען אויף די לאו פון לא תכבה, ער האט אויסגעלאשן די פייער פונעם מזבח, און even though ער האט נאר אויסגעלאשן איין קויל, איין קויל איז ער שוין חייב. סאו זעט מען אז אפילו אביסל איז מען אויך חייב, זאגט מיר ליכא אלא האי, ס'איז נאר דא געווען נאר דער קויל האט געברענט, האט אויסגעלאשן די לעצטע spark פונעם מזבח, פארדעם איז ער חייב. אדער קען זאגן דאס איז די דרך. און באות אימא, כיבוי דמצוה שאני, ווען טוסט עס לצורך מצוה, איז נישטא קיין איסור אויסצולעשן די פייער, דאס איז די וועג וויאזוי מען דארף עס טון, אזוי ווי די גמרא האט צוגעטראפן צו שיעה'ס תירוץ, געוואלדיג. תא שמע, לאמיר ברענגען א ראיה, די תנא אונז האבן געלערנט, רבי אליעזר בן יעקב האט געלערנט אין א ברייתא, קלפה שנתנה תורה לתרום, היות די תורה האט געזאגט מען דארף אראפנעמען אש פון די מזבח, right ס'דא א מצוה תרומת הדשן, יכול וואלט איך געוואלט מיינען יכבה, טאמער ס'נישטא יעצט קיין אש, לעש אויס, ויתרום און נעם אראפ די אש. אמרת קענסט נישט אזוי זאגן ווייל לא יכבה שטייט דאך אין תורה מען טאר עס נישט טון, זעסטו אז אויס א איסור אויסצולעשן אפילו במקום מצוה. סאו משאנוס what's the rush, ווי האלסטו? האסט א ביזנעס meeting? אפשר די יוסף און נטע, זיץ פינף מינוט ס'עט זיין אש אין פינף מינוט עט זיין אש, don't rush, ס'גייט זיין, it's available, give it a few minutes and you'll have it. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא מען טאר נישט גיסן די וויין אויף די פייער. יין, אז וואס מען ברענגט פאר נדבה, כדברי רבי עקיבא וואס האלט מען קען מנדב זיין וויין פאר די מזבח, לספלים האט מען אראפגעלייגט דארט אין די drains. שמן, כדברי רב טרפון וואס האלט מען קען ברענגען oil פאר די מזבח, לאישים האט מען געלייגט אויף די פייער, שטייט בפירוש אין די ברייתא, די וויין האט מען געלייגט אין די drains נישט אויפן פייער, נישט ווי אזוי שמואל האט געזאגט, ועוד תניא, אונז האבן געלערנט נאך א ברייתא, יין נסך די וויין פון די נסכים, לספלים האט מען געלייגט אין די drains, או אינו אלא לאישים האט עס געלייגט אויפן פייער, אמרת לא יכבה מען טאר עס נישט טון ווייל דו לעשט אויס די פייער, האסטו א ברייתא וואס איז בפירוש א סתירה צו שמואל. זאגט די גמרא לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, הא דאס וואס שטייט מען זאל עס לייגן אין די drains נישט אויפן פייער איז רבי יהודה וואס האלט א דבר שאין מתכוון איז אסור, א מענטש וואס טוט א פעולה even though ס'איז א מותר'דיגע פעולה טאמער ס'גייט ארויסקומען א צווייטע איסור even though דו האסט נישט אינזין דערוועגן האלט רבי יהודה אז ס'איז אסור, so לויט רבי יהודה דער וואס איז מנדב וויין פאר די מזבח גייט מען עס לייגן אין די drain, קענסט נישט לייגן אויפן פייער ווייל למעשה גייסטו אויסלעשן. הא די פסק פון שמואל, ר' שמעון, גייט אזוי ווי ר' שמעון וואס האלט א דבר שאין מתכוון איז מותר ממילא קענסטו לייגן אויף פייער איידער גייסט אויסלעשן, so דבר שאין מתכוון איז עס נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא למימרא דשמואל כר' שמעון סבירא ליה קען מען דען זאגן אז אז שמואל האלט אזוי ווי ר' שמעון אז א דבר שאין מתכוון איז מותר, והאמר שמואל שמואל האט געזאגט מכבין גחלת של מתכות א קויל וואס איז פון פייער מעגסטו אויסלעשן ברשות הרבים ס'ליגט around on the highway אויף די main גאס אויף אויף 306 איז דא א ברענעדיגע אייזערנע קויל מעגסטו עס אויסלעשן בשביל שלא יזוקו בה רבים מענטשן זאלן נישט טריפן און חס ושלום ווערן פארברענט אבל לא גחלת של עץ א האלצענע צדיק בית עמוד א' א האלצענע קויל דאס טארסטו נישט אויסלעשן אפילו ס'איז א סכנה now there's no חיוב אלס אויסלעשן כיבוי נאר ביי האלץ וואס ווערט א קויל, נישט ביי אייזן וואס ווערט red hot, that's not די איסור. אויסלעשן א קויל פון אייזן איז אסור מדרבנן. ס'איז נישט קיין פייער, ס'איז נאר אסור מדרבנן, ס'איז נישט קיין איסור תורה. אבער חזל האבן גע'אסר'ט, טאמער ס'איז דא א חשש אז מ'גייט נכשל ווערן ווען איינער גייט טריפן דערויף, קענסטו עס אויסלעשן. א האלצענע קויל איז אסור בכל ענין ווייל ס'איז הלכה וואס איז אסור מן התורה, דער וואס טוט עס איז חייב סקילה. יעצט ואי סלקא דעתך ר' שמעון סבירא ליה, אויב דו גייסט זאגן אז שמואל האלט אזוי ווי ר' שמעון, אפילו גחלת של עץ נמי וואלסטו אויך געמעגט ווייל ס'איז א דבר שאין מתכוון, ס'איז א ער האט נישט קיין פראבלעם ר' שמעון האלט ס'איז מותר, און היות ער דארף נישט האבן די קויל איז א מלאכה שאין צריכה לגופה ס'איז נאר א איסור דרבנן, וואלט מען עס געדארפט מתיר זיין just like מ'האט מתיר געווען די אייזן. זאגט די גמרא בדבר שאין מתכוון סבר לה כר' שמעון, ביי א זאך וואס האט נישט אינזין האלט שמואל אזוי ווי ר' שמעון אז מען מעג עס טון ממילא מעג מען גיסן די וויין אויף די אישים, פארוואס ווייל ער איז נישט מכוון לכיבוי it's not a problem. ומלאכה שאין צריכה לגופה, סבר לה כרבי יהודה וואס מ'איז מחייב אויף דעם מן התורה ממילא אויסלעשן א קויל פון עץ ברשות הרבים, even though ס'דא א חשש אז מ'גייט trip ן אויף דעם, היות ס'אסור מן התורה טאר מען עס נישט טון. אמר רבינא, נסכים שנטמאו, נסכים וואס זענען געווארן טמא, עושין להן מערכה בפני עצמה, מאך א special פייער אויף די floor פון די עזרה, א stand-alone פייער, ושורפן פארברען עס, נעם עס נישט ארויס צו פארברענען אינדרויסן פון די עזרה, טו עס דארטן. פארוואס? משום שנאמר שטייט אין פסוק, בקודש באש תשרף, זאלסט פארברענען אין די עזרה, אין די קודש, דארט זאלסטו עס פארברענען. רשי פרעגט, וואס איז די reason וואס מ'דארף מאכן א special מדורה פאר זיך אליינס? פארוואס זאל מען זיך פארברענען די רעגולער פלאץ ביי די בית הדשן דארט ווי עס איז דא פול מיט אש? ס'איז דאך געווען מיט די אין די עזרה געווען א פלאץ ווי מ'האט פארברענט אלע קדשי קדשים וואס זענען געווארן פסול, זאל מען עס דארטן פארברענען? so רשי ענטפערט היות די נסכים איז א נאסע זאך, מ'רעדט דאך וועגן וויין, אויב אזוי דארף מען עס פארברענען separately ווי מ'זאל קענען זען אז ס'ווערט actually פארברענט, עס אריינגיין דארטן צוזאמען מיט די פלייש וואלט מען נישט געקענט באמערקן ממילא avoid that. דער רמב"ם לערנט, די נסכים וואס זענען געווארן טמא האט מען געמאכט א מערכה פאר זיך separately אויף די דאך פון די מזבח, מ'האט עס פארברענט אויף די דאך פון די מזבח. אינטערעסאנט, דער לשון עושה לה מערכה בפני עצמן איז similar וואס שטייט אין הלכות חנוכה סימן תרע"ז, אז די פתילות און די שמן, די קנויטן און די oil וואס בלייבט איבער נאך די אכטע טאג, מאכט מען א מדורה און מען פארברענט עס בפני עצמו, א similar לשון צו וואס שטייט דא, מען זאל נישט הנאה האבן פון די פייער נאר מען זאל עס פארברענען אלס א stand-alone product. so מען זאגט אז עס איז אמאל געווען א מחלוקת פון א חסיד און א ליטוואק, טאמער איינער האט נאר אביסל oil, וואס איז וויכטיגער זאל ער אנצינדן די אכטע נאכט חנוכה אדער זאל ער save ן פאר די מעמד שריפת הפתילות? דער חסיד זאגט איך ווייס נישט מען דארף פרעגן די רבי, איז ער געגאנגען פרעגן די רבי און די רבי געבט א ענטפער מיט א פשטות, זיכער איז הדלקת הנרות וויכטיגער, פארוואס? ווייל הדלקת הנרות איז א הכנה צו די מצוה פון די מעמד שריפת הפתילות, הכנה צו די מצוה איז גרעסער ווי די מצוה אליינס. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, הדם והשמן והמנחות והנסכים שנטמאו עושין להן מערכה בפני עצמן, separately מאך א separate פייער ושורפין פארברענט עס. אמר ליה שמואל לרב חנא בגדתאה פון באגדאד, אייתי לי בי עשרה ברענג מיך, ער איז אזוי נתפעל געווארן, ברענג מיך 10 מענטשן שלום alert, ואימא לך קמייהו איך וועל אויסרופן דארטן, נסכים שנטמאו עושין להן מערכה בפני עצמן ושורפין, אזוי האט מען עס פארברענט, on that note שלום, הדרן עלך כל העתודה, הדרן עלך כל העתודה, הדרן עלך כל העתודה, sorry for the long שיעור. א קורצע ווארט לכבוד חנוכה, מיט הנרות הללו קודש הם. אונזערע לעכט זענען הייליג, זענען special הייליגע לעכט, א לשון רבים, הנרות. אלץ פיין, די צווייטע נאכט און ווייטער האסטו נרות, די ערשטע נאכט איז עס נאר נר, פארוואס זאגט מען הנרות הללו קודש הם? דער ויגד יעקב פון פאפא זאגט אז ס'דא א הייליגע ווארט פון קדושת לוי, אז בשעת אונז צינדן אן חנוכה לעכט דא בעולם הזה, צינדט דער אייבערשטער אן חנוכה לעכט למעלה בשמים. אזוי ווי בית המקדש של מטה איז מכוון כנגד בית המקדש של מעלה, די זעלבע זאך אונזערע עבודה איז carbon copy דארטן אויבן. אויב אזוי זאגט דער ויגד יעקב זייער שיין, הנרות הללו refers to our לעכט, מיט די כביכול די אייבערשטער'ס לעכט דארטן אויבן, ביידע זענען קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותן בלבד, די אייבערשטער'ס זכות המצוה זאל מגין זיין פאר אונז אלע, on that note sorry for the long שיעור and have a wonderful evening.